préparé pour le mois de décembre, dont la thématique était fissure. Ça a été reporté, puis la fois d'ensuite, je ne pouvais pas venir. Ça s'intitule « Jouer avec le feu, légende d'amour sulfureuse ». Je réfère à l'île d'Hawaï, qui est formée de 5 volcans, avec de super beaux noms. Je ne vous les donnerai pas, parce que le contexte va dire de quoi il s'agit. Alors, j'y vais. Ce qui bouillonne, se contorsionne et tourbillonne, étonne. Insuffle le chaud désir passion, celui coupant la respiration. Vulcain, arrivé au mi-temps de la vie de cette Vesta au visage assombri, vient lui offrir les fruits de son labeur, un présent paré de 1000 couleurs. Son cœur lui apporte l'île d'Hawaï de Polynésie et son parc formé de 5 volcans d'une force titanesque et au sens puissant légué par Gaïa, terre-mère, source de vie. Vulcain en éruption, Vesta termine sa réclusion. Tous les deux tombent en pamoison. Entre Dieu et déesse, flamèche et allégresse. De leur jeu de séduction sans entrave s'écouleront en fusion de longs couloirs de lave. Certains jours, par besoin de répit, les dieux deviennent Korala, qui gît, en Hualalai ou Mauna Kea endormi par la voix de Circé l'enchanteresse. Au milieu de la nuit, parfois, se font réveiller en désarroi, les 5 sens en émoi, grâce à la toute-puissante Pélée, régnant en déesse consacrée, au mont Kilauea et Mauna Loa. Maîtresse de leur destinée Pélée, ordonne aux 2 amants enflammés de déverser de longues coulées de troublants marmots rougeoyants. Émergent alors des profondeurs de la terre d'impressionnantes veines ininterrompues, sorties tout droit de l'enfer. Roches en fusion, devenues des squames de rocailles foncées, ou de longs rubans satinés, formés de braises bordées de noir, impressionnantes de jour comme de soir, telles des dentelles tordues, déchiquetées, craquelées, fissurées, bousculées. On dirait une lettre dantesque, corps ravagé, dévasté, aux dimensions gigantesques. Chute de lave, dite destructrice et pourtant si salvatrice, ayant formé cette île, s'élevant de l'océan au fil des ans, transmutant cette terre de feu en un fertile lieu. Ce magma, aux lueurs ardentes, dévale la pente jusqu'à l'océan. Incapable de s'arrêter, il se libère en s'y noyant, amérissant en un fracas enfumé, dans la splendeur de vagues déferlantes, bourgeonnantes, frémissantes, flux et reflux incessants, lui caressant les pieds pour l'éternité. Neptune sermonne Vesta en larmes. « Je t'avais prévenu et lancé de hauts cris d'alarme. Tu n'as rien voulu entendre sur ton île. Vous deux et votre parc de volcans avez défié l'œil de l'ouragan. Comment avez-vous survécu au cœur de l'orage menaçant? » Et Vesta de lui répondre au lieu de se morfondre. Je l'ai rendu meilleur en refroidissant ses ardeurs. Il m'a rendue plus forte en partageant la puissance de son feu ardent. Je porte en moi, c'est peu connu, la déesse Pélée, ainsi que la magicienne Circé. Jamais elle n'hésite à envoûter Vulcain, empêchant son cœur d'exploser. Vesta,
aimerait bien un printemps précoce, fatigué d'un amour aussi féroce. Espère une terre féconde auprès du feu, café, Luna, les jours heureux. L'entendant, vu qu'il se calme, se fait prévenant. Mon aloha et Kilauea, incandescent, deux mondes unis par des liens de sang, devenus à tout jamais âtres de volcans. La nature, tout comme le phénix, se détruit au coucher de soleil obscurci, puis se reconstruit à l'infini. Certains meurent de leur belle mort, préférant un amour platonique, ni joyeux, ni triste de leur sort. Pour d'autres, la passion en grand secret entretient un amour sulfureux, ravivant la flamme à tout jamais. Mieux vaut jouer avec le feu et se brûler les ailes, plutôt que de passer à côté d'un amour charnel, passionnel, pouvant devenir fusionnel au-delà de l'éternité. Merci beaucoup.